Tere ja tere tulemast tagasi minu infoturbe kööginurka. Täna uudistes lunarahanõuded tikupostiga, siis petuvõrgustik, milles 1 miljon haavatavat koduseadet, lunavara paigaldamine läbi veebikaamera, siis räägime saladustest tehisaru treenimisandmestikus ja lõpetame õpetliku looga, kuidas oma tööandjas pettunud arendaja otsustas tööandja süsteeme saboteerida. Esimene uudis tuleb usalduspettuse maailmast. Hirmutamine on petturite üks selline lemmikmeetodeid ja ei ole üldse vahet, mis moel või mis kujul seda hirmu sisse külvata või seda hirmu kohale toimetada. Nimelt eelmine nädal said mitmed USA suurettevõtete juhid tikupostiga ümbriku, mis oli märgistatud kui ajakriitiline, lugeda kohe. Ja ümbrikus oli siis kiri, milles petturid teesklesid, et nad on kurikuulsa Venemaa lunavaragrupi Bianlian liikmed ning et neil on õnnestunud siis saada ligipääs selle ettevõtte süsteemidele ja neil on õnnestunud ka siis varastada sealt sensitiivset infot. Fun fact, Bianlian, vabandust minu ebakompetentse hiina keele pärast, aga see tähendab siis meie keeli näomoondust või näomuutust, inglise keeles siis face changing ja see on oluline osa Hiina Xiuani ooperietendustest, kus siis sellise lehviku taga kiirelt vahetatakse maske, ehk et sihuke nimi on siis selle Vene lunavaragrupil. Ja seal kirjas oli siis veel ka kirjas, et kui ettevõtted ei maksa, siis lekitatakse info Bianlian lekkesaidis. Ja kirjas nõuti lunaraha bitcoinides, umbes sõltuvalt siis ettevõttest 250 kuni 500 000 dollari väärtuses. Ja et hirmutamine mõjusam oleks, siis öeldi ka, et see nii-öelda kiri või see summa läbirääkimiste alla ei kuulu ja läbirääkimisi üldse edasi ei peeta ning raha peab olema tasutud 10 päeva jooksul. Teema muutus niivõrd aktuaalseks, ehk siis niivõrd palju ettevõtteid said sellise kirja, et võeti ühendust ka siis õiguskaitseorganitega ja nii USA riiklik infoturbeagentuur CISA kui ka siis FBI mõlemad üllitasid sellise infobulletääni ja infokirja, kus siis teavitasid suuremat ja laiemat üldsust sellisest ohust. Ja need ettevõtted, kes selle kirja said ja otsustasid pärast seda kirja saamist võtta ühendust oma infoturbeteenuse pakkujaga, siis õnneks ei suudetud tuvastada mitte ühtegi jälge sellest, et midagi oleks lekkinud või mõni lunavaragrupp oleks nende süsteemidesse tunginud. Ehk et sihuke puhas pettus ja loodeti hirmu najal teenida raha. Järgmine uudis. 2 nädalat tagasi rääkisin vähe pikemalt lunavarast ja lunavaragruppidest ja üks nendest suurematest, Akira, nimelt jäi möödunud nädal silma ühele infoturbeettevõttele intsidendi käigus ja silma jäi ta seetõttu, et grupp kasutas üsna sellist nutikat ja päris ebatavalist ründemeetodit. Ja see turbefirma, kes selle siis avastas, oli SRM ja nemad uurisid siis intsidenti ühe oma kliendi juures. Ja milles siis see nutikus ja ebatavalisus seisnes. Nimelt kasutas Akira gäng ära ühte turbenõrkusega ja turvamata veebikaamerat, et siis käivitada ohvri süsteemides oma krüpteerimisrünne. Ja see rünne neil eelnevalt siis ebaõnnestus, kuna kõik Windowsi masinad, mis seal süsteemis või võrgus olid siis kaitstud pahavaravastase tarkvaraga, ingliskeelne termin sellel on siis EDR ehk siis Endpoint Detection and Response ja see ilmselgelt siis töötas ja oli mõjus,
et selline esialgne rünne sellel Akira gängil ebaõnnestus. Kuna see rünne oli üsna filigraanselt ja nutikalt läbi viidud, nagu ma ennist mainisin, siis ma püüan seda ründeprotsessi nüüd ülimalt lihtsustatult ka teieni tuua. Esmane ligipääs ohvrivõrgule saadi siis läbi kaugligipääsu võimaldava süsteemi või läbi selle lahenduse ja kasutati ära kas siis internetti lekkinud parooli või siis see parool lihtsalt jõuga arvati ära. Kui see esmane ligipääs oli käes, siis paigaldati süsteemi Anydesk rakendus, mis on siis täiesti legaalne ja õige tarkvara, täiesti legaalne rakendus kaugligipääsudeks ja läbi selle rakenduse saadi siis ligipääs teistesse süsteemidesse ja sealt kaudu siis varastati ettevõtte andmeid. Ja varastati siis ilmselt selleks, et läbi viia nii-öelda topelt väljapressimine. Järgmiseks kasutas siis Akira ära Windowsisse sisse ehitatud Remote Desktop protokolli, et siis liikuda lateraalselt külgsuunas ühest masinast teise ja niimoodi siis nad laiendasid oma ligipääsu paljudesse süsteemidesse ja siis võimalik selleks, et paigaldada neisse oma lunavara, pahavara. Lõpuks, kui nad siis jõudsid nii kaugele, et võimalikult palju süsteeme oli enda kontrolli alla saadud, otsustati paigaldada siis see lunavara rakendus. See oli pakitud parooliga kaitstud zip-faili. Faili enda nimi oli win.exe, aga kuna, nagu ma ütlesin, ohvril oli kenasti see samane IDR või siis lihtsustatuna pahavara tõrje tarkvara süsteemides kenasti peal, siis see blokeeris selle ära ja see fail tõsteti karantiini ja rünne nii-öelda esimeses sammus ebaõnnestus. Aga Akira nutikad häkkerid ei lasknud ennast sellest heidutada ja hakati siis võrku skännima. Ja selle skänneerimise käigus leiti paar haavatavat seadet. Üks nendest oli siis veebikaamera ja teine oli sõrmejälje lugeja. Ja häkkerid otsustasid selle veebikaamera kasuks, kuna veebikaamera, nagu ma ütlesin, oli paikamata, selles oli haavatavus ja see haavatavus lubas sinna veebikaamerasse kaugligipääsu, võimaldas seal käivitada käske ja võimaldas ligipääsu siis sellele videopildile, mida see veebikaamera edastas. Ja tagatipuks veebikaamera südames jooksis siis Linuxi operatsioonisüsteem, mis oli kenasti selline versioon, mis ühildus Akira Linuxile mõeldud lunavaraga ja kuna ilmselgelt veebikaameras ei olnud ka viirustõrje tarkvara, siis see oli häkkerite jaoks ideaalseks platvormiks oma plaanide elluviimiseks. Pahalased kasutasid siis seejärel seda veebikaamera Linuxi operatsioonisüsteemi selleks, et ühendada veebikaamera külge teiste võrgus olevate masinate võrgukettad ja siis sealsamas veebikaameras käivitasid nad oma lunavara, mis kõik need külge ühendatud kettad kenasti ära krüpteeris. Ja niimoodi siis läbi selle veebikaamera mindi kenasti kaarega mööda ettevõtte täiesti toimivast pahavara tõrjelahendusest. Ja kuna seda veebikaamerat keegi monitoorinud, siis ei saanud ka ettevõtte turbemeeskond enne aru, et mingi jama on juhtunud, kui kõik kettad juba ükskord krüpteeritud olid. Selline põnev ja õpetlik lugu, mis näitab jällegi selgelt, et sul ei tohiks olla võrgus mitte ühtegi seadet paikamata, ka sellist lihtsat seadet nagu veebikaamera. Ja kui seade ei ole sul pidevas kasutuses, siis mõistlik oleks ta lihtsalt lahti ühendada. Järgmine uudis. Tabava nimega turbefirma nagu Human, mis tegeleb siis spetsiifiliselt just botide või selliste pahalaste kontrolli all olevate seadmete tõrjumisega digiruumis, avastas ja siis koostöös erinevate partneritega, muuhulgas ka Google ja teised, siis partneritega koostöös ta osaliselt ka lammutas selle petuskeemi ja petuskeemi nimeks oli Badbox 2.0. Ja nagu see 2.0 seal nime lõpus viitab, siis tegemist on 2023. aasta sügisel avastatud ja lõhutud Badbox operatsiooni edasiarendusega.
Tänaseks on see Padbox 2.0 tituleeritud ka juba maailma suurimaks nakatanud digibokside ja nutitelerite võrgustikuks, mille suurus on üle 1 miljoni seadme. Ja see on märkimisväärne kasv võrreldes 74 000 seadmega, mis oli algses Padbox võrgustikus. Nagu ka eelkäija, siis Padbox 2.0 saab alguse madalama hinnaklassi seadmetest olevast tagauksest, mis lubab siis pahalastel kaugligipääsu sellesse seadmesse ja siis lubab laadida sellesse seadmesse petutarkvara. Ja seejärel siis liidetakse need seadmed ühtsesse võrgustikku, nad hakkavad suhtlema üle interneti niinimetatud juhtimiskeskustega, mida siis kontrollivad erinevad grupeeringud ja kes omavahel siis samal ajal ka koostööd teevad. Ja nagu ütlesin, siis kõik need seadmed liidetakse ühte suurde võrgustikku, inglise keeles kutsutakse seda botnetiks, mis võimaldab siis läbi selle suure võrgustiku sooritada erinevaid ründeid ja petuskeeme. Nagu näiteks reklaamipettused, seadmed pannakse taustal näitama reklaame, näidatakse peidetud kujul, nii et see, kes seda seadet kasutab, ei saagi aru üldse, et reklaame näidatakse. Ja niimoodi siis kogutakse seda reklaamiraha. Siis teine vorm sellisest reklaamipettusest on klikipettused, ehk siis see on sarnane eelmisega, aga lihtsalt reklaamide näitamise ajal pannakse seade internetis erinevaid reklaame klikkima ja niimoodi siis kogutakse seda reklaamiraha või reklaamikulutuste raha pahalastele. Siis üks meetod, milleks neid siis kasutatakse, on niinimetatud residential proxy inglise keeles. Ehk siis eestikeelset vastet sellele on üsna raske pakkuda, aga lihtsustatuna tähendab see seda, et pahalased hakkavad müüma edasi enda ligipääsu sellesse seadmesse. Ja miks ligipääs üldse kaubaks läheb? Väga hea küsimus. Igal internetti ühendatud seadmel on oma aadress, teatakse ka kui IP aadressi ja reeglina selliste kodude interneti aadressid ei ole kuskil mustas nimekirjas ja ei ole turbeseadmete poolt blokeeritud. Ehk siis see annab teistele pahalastele hea võimaluse kasutada sinu seadet nii-öelda vaheastmena ehk siis proxyna, et siis rünnata sealt edasi teisi seadmeid ja teisi võrke. Ja siis sealt edasi tulevad juba kõik muud ründed, milleks sellist botneti kasutada saab, a la teenustõkkeründed ehk siis DOSid või DDoSid, siis erinevad parooliründed, credential stuffing, password spray ja nii edasi. Ja ka siis tundliku info varastamine, tundliku info välja pumpamine süsteemidest. Sest nagu ma ütlesin, sellised koduaadressid reeglina ei ole takistatud või ei ole blokeeritud. Väga selline salakaval meetod. Ja seadmed, mis sellesse Padbox 2.0 operatsiooni ühendatud on reeglina sellised odavama otsa no-name ja sertifitseerimata tahvelarvutid, digiboxid, digiprojektorid, telekad ja muu sellised. Ja reeglina põhinevad need seadmed siis Androidi vabavaralisel operatsioonisüsteemil, et ei tasu seda segi ajada Android TV-ga, mis on siis Google'i poolt sertifitseeritud operatsioonisüsteem. Ja need seadmed on 100% toodetud kõik Hiinas ja samas neid on tarnitud üle terve maailma, sest selle võrgustikuga seotud internetiliiklust on tuvastatud 222 erinevast riigist maailmas. Ja panen selle lingi ka siia video kirjeldusse, kust siis näeb nende seadmete mudelite nimekirja, mis selle võrgustikuga seotud on. Ehk et kui sul on kodus mingi selline no-name seade, mida sa kasutad, siis kindlasti kontrolli järgi, et ega sinu seade ei ole selle võrgustikuga seotud. Aga üldine soovitus siinkohal on lihtsalt see, et selliseid Amazonist või eBayst või AliExpressist tellitud odavaid Hiina digiboxe ja tahvelarvuteid vältida ja vähemalt oma koduvõrku mitte ühendada. Järgmine uudis tuleb
jällegi tehisarumaailmast. Nimelt leidsid turbeuurijad ligikaudu 12 000 erinevat salajast võtit ja parooli sellisest andmestikust nagu Common Crawl, mida kasutatakse väga paljude erinevate tehisarude treenimiseks, näiteks ChatGPT, DeepSeek, Anthropic, Google'i ja Meta tehisarud ja muud sellised. Mis on Common Crawl? Common Crawl on siis nagu nimigi ütleb inglise keeles massiivne vabavaraline andmekogu, mis sisaldab endas petabaitides veebist kogutud andmeid alates 2008. aastast. Ja kuna ta on siis nii-öelda tasuta kättesaadav, siis ja äärmiselt suur andmemassiiv, siis kõik tehisaru ettevõtted kasutavad või tehisaru projektid kasutavad seda andmemassiivi oma AI treenimiseks. Ja nüüd siis leidsidki Truffle Security uurijad pärast 400 terabaidi andmete, mis olid kogutud 2024. aasta jooksul üle 2,5 miljoni veebilehelt ja siis pärast nende andmete läbitöötlemist nad leidsid sellest andmemassiivist need eelpool mainitud paroolid ja võtmed. Kokku oli neid siis 11 908 tükki, kui väga täpne olla. Ja need võtmed leiti siis sellistest ebaturvalistest ja halvasti arendatud veebisaitidest, mis siis ülimalt lihtsustatuna näitab seda, et potentsiaalselt kasutatakse AI treenimiseks vigaseid lehti ja niimoodi õpetatakse tehisaru ennast ka kirjutama vigast koodi. Kõik need võtmed olid täiesti kehtivad, täiesti töökorras, ehk siis uurijad kontrollisid ja nende võtmete abil said nad ka siis nendesse süsteemidesse kenasti sisse. Ääremärkusena muidugi lisan veel seda, et tehisaru siiski ei õpetada täielikult selle toore andmestiku pealt, see andmestik käib ka läbi eelnevate erinevate filtrite, aga vaatamata nende filtritele ja vaatamata nendele pingutustele ei garanteeri see seda, et igasugused saladused ja vead oleksid sellistest treenimiseks mõeldud andmekogudest eemaldatud. Ehk et väga suur tõenäosus on, et sellist vigast andmestikku treenimiseks kasutatakse. Ja eriti murelikuks teeb see, et 63% nendest saladustest olid leitavad ühe veebisaidi väga paljudelt erinevatelt lehtedelt ja alamsaitidelt, mis siis viitab arendaja lohakusele või siis arendaja ebakompetentsusele. Üks API võti näiteks oli leitav suisa 57 000 korral ja seda kasutati üle 1871 erineva alamdomeeni. Ehk et väga massiivne leke, väga massiivne väärkasutus. Ja siinkohal ongi soovitus arendajaile, et saladusi palun ärge otse koodi kirjutage, ärge hardcode'ige. Nende tuvastamiseks, kui võiks kasutada mingeid erinevaid tarkvarasid, mida pakutakse, erinevaid skännereid, siis enne koodi laadimist tootmissüsteemidesse. Ja need skännerid siis reeglina kontrollivad ka koodi sellist tervist, et kood ei oleks vigane, et kood korralikult töötaks, et ta ei sisaldaks saladusi ja et ta ei sisaldaks erinevaid nõrkusi. Ja tänane viimane uudis tuleb Ameerikast, Clevelandi osariigist, kus mõisteti üks seenior tarkvaraarendaja süüdi oma tööandjad süsteemide saboteerimises. Ja meest ootab hetkel potentsiaalselt kuni 10-aastane vanglakaristus selle eest, mis ta siis sooritas. Nimelt otsustas siis 55-aastane Davis Liu, kes 2007. kuni 2019. aastani töötas sellises energiakontsernis nagu Eaton Corp. Oma viimasel tööaastal, kus siis seoses organisatsiooni ümberstruktureerimisega viidi mees madalamale ametikohale ja seoses sellega ka vähendati tema ligipääse, et see on solvang tema kompetentsile, tema teadmistele, tema ajaloole ja tema pikale karjäärile selles ettevõttes. Ja mees siis otsustas selle eest kätte maksta ja hakkas süsteemidesse paigaldama oma kodukootud pahavara. Tegemist oli siis Java programmiga, mis jooksis nii-öelda infinite loop'is või siis lõpmatus tsüklis, mis siis seetõttu võttis järjest rohkem
süsteemi ressursse enda kasutusse, kuniks süsteem lõpuks kokku jooksis ja kasutajatel ei olnud võimalik enam süsteemi kasutada. Lisaks programmeeris mees ka sellise kill switchi. Eestikeelset vastet sellele vist ei olegi väga leida. Nõukaajal kutsuti selliseid asju rubilnikuks, selline lüliti või kang, mida siis vajutades või tõmmates kogu süsteem täielikult seisma pandi. Näiteks tanklates on need suured punased nupud, kuhu tuleb vajutada, kui midagi juhtub ja siis toimub täielik stopp. Ja see kill switch või see programm siis kontrollis regulaarselt, et niipea kui tema enda konto süsteemis kinni pannakse, siis see programm käivitub. Ja 2019. aasta 9. septembril, kui mees vallandati, see programm ka siis käivitus, läks käima ja pani kinni tuhandete ja tuhandete oma endiste kolleegide kasutajakontod. Ja seetõttu ei saanud siis üle maailma, tegemist on suure rahvusvahelise korporatsiooniga, üle maailma ei saanud inimesed enam siis oma süsteeme kasutada, ei saanud sisse logida ja sellega seoses põhjustas mees siis sadu tuhandeid dollareid kahju ettevõttele. Vot nii. Veel üks fun fact. Kas teadsid, et kõikidest turbeintsidentidest circa 20–40% on tegelikult seotud sisemise ründega, ehk siis ründega oma töötaja poolt. Ja kas teadsid, et suurimad insider riskiga tegevusvaldkonnad on tervishoid ning IT ja tehnoloogia? Põnev! Ja ma arvan, et siinkohal ongi hea jälle joon alla tõmmata tänastele uudistele ja kohtume loodetavasti nädala pärast. Tšau!